Góðan daginn, krakkar! Í dag ég að flytja, en það mikið sem ég þarf að gera fyrst. Hafðu enga áhyggjur. Ég hér til að hjálpa og við fáum hjálp líka. Komið að hjálpa okkur að gera húsið klárt. Þak. Þak. Gluggar. Gluggar. Hurð. Hurð. Gólf. Gólf. Veggir. Veggir. Loft. Loft. Ljós. Ljós. Stigi. Stigi. Herbergi. Herbergi. Svalir. Svalir. Segjum orðin saman. Þak. Gluggar. Hurð. Gólf. Veggir. Loft. Ljós. Stigi. Herbergi. Svalir. Sjáumst næst þar sem við gerum stofuna tilbúna.